J'espère que le son est bon. Si le son est bon, vous pouvez oui dire, oui, c'est bon. Voilà, est-ce que le son est bon? Vous me recevez? Bonjour, messieurs. Bonjour. Nous voyons des traces Est-ce que le son est bon? de bandages sur votre corps. Comment est-ce que cela vous est arrivé? Et qu'est-ce qui est à l'origine de ces traces-là, de ce bandage? On a été interpellé par les militaires. Le son est bon, je pense. Ok, chers Guinéens, chers compatriotes, paykun saarengal, payngal labangal, nantungal innde, payngal ngal nanda e ɗeya payle. Payngal ngal jonnataa ko humpitaaki ko laaɓi. Ay ɗon anndi mo kala e kala mun. Ko mi woni paykun saare, payngal labangal, nantungal innde. Tawi yiɗuɗaa, añuɗaa, faalaɗaa, a faalaaka, hay si ɗa détesté, a ndaaray. Parce que menen, wanaa haala haala. Ko piiji laaɓuɗi, poye source ji laaɓuɗi, woni ko men jonnata on. Malgré tout, malgré tout, les gens qui nous détestent sur les commentaires, je vois, mais je vous donne pas de valeur pour vous répondre. Parce que tout simplement, vous me détestez, mais vous me regardez. Donc, ce qui m'intéresse, moi, c'est pour que le message passe. Musiɓɓe an, wonɓe lan ndaarude, no anndirɗon non, piiji Paykun Saare ɗin so haali ko source laaɓuɗo o jonnata. Parce que o ndaara haa o tawa no laaɓi poy, si o yewta. Kadi si mi wi'i huunde, ko ɓooyoy ɓooyi, on taway ko ɗum woni nder ton. Awa jamaa, nder Kalum on hannde no fellude. Kala marɗo siɗɗo Kalum, yo noddu lanndoo mo. Ko honno ka on fuɗɗori e ko honɗum woni source problème on? C'est ça que je vais vous dire ce soir. Parce que buy no ton, ɓe nanay pon tun ɓe mo dayñooge, parce que tout simplement, haray ko mi haalata kon no mettude ɓe, walla no mi wa'i non hino metta ɓe, walla ɓe ndaara tout simplement parce que je suis Paykun Saare, l'homme populaire de tous les temps qui donne des vraies informations, ɓe tawa non, kamɓe système maɓɓe on ko argol attaque la, min mi sokka juuɗe e ɗum. Hay mi soofintinaaka e ɗum. Ce qui reste clair ce soir, je demande les vraies personnes qui me suivent de direct de partager cette live au maximum possible. Mamadi Doumbouya, ko jiiɓuɗaa kon a yaray. Sa sikki hannde a waɗay farfoliyaagal marsa, annda ñannde wo e ñannde meɗen habbi ma. Chaque jour, il y a des informations qui vont sortir. Ko ati kon, ko honɗum taw woni mo ukkindirde e sooriɓe wonɓe fellude ɓe nini nini e nder Kalum, parce que beaucoup de personnes no lanndaade ko honɗum woni e ko sabu honɗum ɓe naniri ɗin tirji e nder Kalum. E ko honɗum woni ko ɓen sooriɓe felliri? Ko sooriɓe wonɓe ka Bata, tawɓe buy no anndi ɓe. E hino non ko Mamadi Doumbouya faalaa kon. Mamadi Doumbouya veut finir avec les militaires. Tawata kala militaire jo mo jaɓanaali mo ko o faalaa kon, o faala lannudude e on ɗon. Soit ɓe wara ma flagrant, soit ɓe déférer ma d'une mission impossible. Jooni non kon woni nder ton. Mamadi Doumbouya no signini ni e base militaire ji jowi ɗi mi sitata. Militaire ɓe faalaaɓe naɓeede waroyee Kidal. J'avais bel et bien souligné cela. Bel et bien. Min ni militaire ɓe ɓe yo ɓe ardin hakkil. Ko janfii kon Alpha Condé accata on onon soori on. Sikkuɗon mi fenay. Je vous rappelle d'abord une petite histoire. Avant que ça arrive, fii on anndu on daɗata. Pour vous dire, vous les soldats aujourd'hui qui tentent à arriver dans les circonstances actuellement à côté de Kaloum, de partager pour sécuriser cette vidéo. S'il vous plaît, s'il vous plaît, je vous demande là où vous êtes, parce que vous me suivez. Ne me regardez pas dans mon visage noir. Regardez-moi dans mes yeux. Et je vous demande de sécuriser cette live, s'il vous plaît. S'il vous plaît, nombre de partages. Nombre de... Là, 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 non, ces connards. Ces connards aussi commencent à se cramper. Ces connards veulent tout faire pour m'interrompre parce qu'ils savent que c'est la vérité. Les lions, les l'homme de tous les temps. Paykun Saare, hey. Cotto ndem. Hey, min haalan ma. Si mi ari jonnugol information, ara ɓe trembla ka nder palais. C'est pour cela aujourd'hui, ils payent des jeunes pour qu'ils puissent signaler mes pages, pour tout faire pour interrompre cette vidéo, pour tout faire parce qu'ils sont peurs, pour ne pas que cette secret sorte. Et au bout de la journée, on va le dire. On va le dire 24 heures, je vous avais dit, quand 20 heures arrive, Paykun Saare rentre. Partout là où je suis dans ce monde, je vais vous dire. Jama, ɓe faalaaka yewtere nden feƴƴa. Ɓe faalaaka, ay jama no sikkude, haray ko population on tun e Mamadi Doumbouya haɓi. Na population on tun de. Awa e hino non battane tirji wonɗi ɗi waɗde fewndo ɗo e nder Kalum. Fewndo ɗo ni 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 à l'instant T. E hino chef d'état-major on. Hande ɓe recensi militaire ɓe ɓe faala naɓude Kidal ɓe naɓa ɓe wara. Ɓen sooriiɓe non, mi haalanay ɓe ɗoo. Yo ɓe jento lan. Mi haalaniino ɓe kadi ato hewtude hannde. Mi haalana on kadi hannde. On sakkitoto waɗugol ko mi wowlani on kon. So on waɗaali ɗun, naa ko yaa ton ɗon waɗon tiiroy ɗiɗoy, ɓe nodda on ɗon, ɓe nayo yaw joɗɗo waɗon négociation. C'est pas normal. Arrêtez ça. On waɗi première fois, on naɓi on soofini mo baaluwal. Mi yalti mi wowlani jamaa on fow. Hannde kadi on ari, accee ɓe fuɗɗagol coup d'État, goɗɗo nodda on, yo on ari jooɗoɗon négocier on. Ɓe jonna on mbuuɗi hoton ka baaji. Arrêtez ça. Pour vous défendre, pour votre vie, pour l'humanité, pour ne pas que Mamadi Doumbouya vous sacrifie, je vais vous dire qu'est-ce que vous devez faire à l'instant T. Je vous rappelle d'abord, tous les ministres, tous les ministres qui sont là actuellement, ɓe fow maɓɓe ɓe hôtel Kalou. Ɓe foppu maɓɓe ɗon, ko vise ɗon ɗon, hiɓe nder ɗon. Billahi, wallahi, tallahi. À l'instant T, ka fewndi ɗoo ni, woni goomu, woni nguma, foppu ni no ka nder hôtel Kalou ɗon. Ko ɗon ɓe woni waalude, ko ɗon ɓe woni ɲallude. Foppu no anndi. Donc, n'ayez pas peur. N'ayez pas peur. C'est votre père qui vous fait tout. Déjà, je sais qu'il y a un soldat tué. Il y a un soldat tué. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, ce soir, je vais vous dire avec mes propres yeux là où vous me voyez. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, je vous rappelle, Mamadi Doumbouya a recensé des soldats pour que ces soldats-là vont aller à Kidal. Ces soldats-là ont refusé catégoriquement de respecter les procédures. Donc, dans ce sens, Mamadi Doumbouya veut assassiner leur chef. Hey, ça va cramper. Hey, Mamadi Doumbouya no haɓɓiti hay sori ɓe wiyata Kidal. Je vous dis, hein, ils sont recensés à Kindia, ils sont recensés aux bases militaires, ils sont recensés à Camp Makamboy, ils sont recensés à Camp Alpha Yaya, ils sont recensés les camps qui se trouvent à Yimbaya. Donc, ils ont fait des recenses. Mamadi Doumbouya n'a pas payé leur salaire bientôt 7 mois. Les militaires guinéens n'ont pas reçu leur salaire. Ko honno ɓen ɗon immorta, yaa ina no maayoyde Kidal? Comment ça? Comment vous allez comprendre ça? Comment cela? Ces soldats-là ont décidé de défendre la vérité. Donc, ces soldats-là déjà sont débarqués à Kaloum. Hiɓe ka nder saare Kaloum ni, depuis 17 heures, ça tire à Kaloum. Ko pon, pan, pon, pan. Ko ɗum fewndi ka nder ville Kaloum ni. Parce que ɓe sori ɓe ɗon. Si Mamadi Doumbouya sikki défendre ɓen no miijori non, marchata. Donc, ko ɗum waɗi haa ɓen sori ɓe ɗon yalti. Ni, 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 so wattani nokkel tati faala ɗo yo yaw ndaara. Yaa en ndaaron son tawata barrage ji ɗon. Ni, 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 kam woni on wolande ɗo à l'instant T. Ka pont 8 novembre, fewndo ɗo dow, ka rond-point un, hiɓe darni ɗon char de combat wal. Fewndo ɗo ni, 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 ka corniche, yawgol ka palais, ka corniche to, hara ko Madina on iwruɗa. Ɗon ni, ni kadi ɓe baari. Fewndo ɗo ni, ni, autoroute on, hara entre palais on e ko ɓe wiyata ɗon MLS. Fewndo ɗo ni, ni, ni kadi, hiɓe darni ɗon min on pick-up je, foppu no reeni ɓe goy. Bien armé, hiɓe waɗde mouvement e nder saare nde. Donc, ko accord ɓe abbi no gasa. J'ai pas confirmé, mais no gasa ɗo yo wetara ɓe soofini mo, hein. C'est très clair. Donc, min ha janngo yala e wolugol birdi birdi, e min si mi yalti, ko mi jonna information laaɓuɗo pas. Parce que hannde, ko no waɗi depuis ɓe nangi Foniké Menguè, ɓe nangi tan, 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 haɗi ɓe fellude ka quartier ji. Pour quelle raison? Pour quelle raison? Fini ɗo ni, ni waɗi balɗe ɗiɗi alaa ka manifestede. Mais le tir continue. Le tir continue dans la capitale. Au banlieue, j'ai signalé tout de suite à la commune de Ratoma, ils sont en train de tirer. Tout de suite, même, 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 là où je vous parle à l'instant T, à Petit Simbaya, ils ont fait des tirs réels que tout le monde a vu. Que tout le monde a vu. Noddee jamaa on landoɗon ɓe hoɗuɓe ton ɓen. Et il y a plusieurs ici qui commentent dans mon live, qui sont pas à Conakry, qui n'ont pas de nouvelles à Conakry, qui ne savent même pas qu'est-ce qui passe exactement dans notre capitale. Certaines personnes sont flanquées à côté de Côte d'Ivoire, certaines personnes sont flanquées à côté de Sierra Leone, certaines personnes ont flanqué dans les pays africains pour dire que non, ce que Païkou Saré dit, tant, tant, tant. Et puis quelques temps plus tard, ils vont venir dire, voilà, Païkou Saré avait dit, avait dit. Mais c'est pas ça qui nous intéresse ce soir. C'est pour vous donner les vraies informations. C'est pour vous donner les vraies informations. Donc, à Kaloum, ça tire. Raison personnelle on, militaire ɓe ɓen no décidi yaata Kidal. Ils vont pas aller à Kidal, fii yawgol défenda Assimi Goïta. Donc, ɗon on non, hiɗon anndi taw 11 coup d'État waɗi e nder Mali, depuis on huɗaaɗo ɗon jooɗi ɗon. 11 coup d'État. Depuis Assimi Goïta fempinaa ɗon soi-disant président de la transition, yo laaɓan on 11 coup d'État kontaaɗi haa timmi tis. ɗin ɗon waɗi ton. Kono no Mamadi Doumbouya inirta ƴetta unité armée guinéen, naɓana mo. Pour quelle raison? Juste parce que il veut sacrifier nos frères. Déjà, on a signalé un gars qui était tué, un soldat, sur place actuellement. Mais jama, hanki, en soulignuno ka wi'ɗen, ɓe nangi neene gootooɓe men ɓen, musiɓɓe men ɓen, ɓe naɓii ɓe ka camp Alpha Yaya, ɓe pii ɓe, ɓe naɓii ɓe kadi, woɓɓe naɓaama ka base militaire, piyaama, hibbaama ndiyam. Jooni non, on anndi à tous les temps, quand on donne des informations, ɗa waawi wi'ugol, Payku Saare weltaama. Je vous demande de mettre des cœurs dans cette vidéo et partager la vidéo au maximum possible. S'il vous plaît. Oui. Pourriez vous répéter ? Non, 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 non. Il faut, s'il te plaît, il faut stopper ça. Non, je ne parle pas avec toi. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, on avait bel et bien dit, ɓe nangaaɓe no piyeede, luube, hibbe ndiyan. Jooni non, vidéoji yalti, ko tawata ko illégal. Illégal, chers Guinéens, chers compatriotes. Ndaare non ɗo hoore mon. Ndaare ɗo hannde ko Des traces, ndaare ɗo ko neene gootooɓe mon ɓe wona waɗeede. Ni, ni, ni ka kanji militaire, ndaare. Regardez. Ndaare. Ndaare. Ɓe beebi. He! La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ndi leydi la Guinée woni leydi hulɓinini. Ndaare nani. Regardez. Parce qu'il y avait des imbéciles qui me disaient, Payku Saare, yimɓe ɓe ngalaa ka tortureede. Jooni non ndaare ɗo. Regardez bien. Ndaare non ɗo hoore mon. Regardez. Ndaare. Habbe mi huɓɓina ɗo yon, attendez, vous allez voir. Bonjour, messieurs. Bonjour. Ndaare boɓi paykun. Nous voyons des traces de bandage sur votre corps. Tappi boɓi makko ɗin. Qu'est-ce qui est à l'origine de ces traces-là, de ce bandage ? S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, vous qui me regardez au nombre de 4000 personnes, partagez o vidéo, fii yo woɓɓe goo kadi yi'u mo. Jama ndaare golle Mamadi Doumbouya. O nanga fulɓe ɓen, ɓe naɓa ɓe e nder camp Alpha Yaya, ɓe ɓorta ɓe, ɓe piya ɓe jemma on fop, ɓe ƴetta ɓe ɗon, ɓe naɓa ɓe PK3, ɓe hibba ɓe ndiyan, ɓe piya ɓe toute la nuit. On avait signalé, ko ɗum inni. Aujourd'hui, là où je suis, j'ai tellement peur pour Foniké Mengué. Parce que o nananaali lan ko mi haalani mo kon. Mi haalani mo haa min ni Foniké tawalu kama. Parce que min mi haalaneno, mi noddu ma téléphone, min ni Foniké. Ko satti satti o ta wonu kama. Jooni non yi'a kadi huɗaaɓe. Ɓe yiɗa ɗum ɗo yalta, parce que teleeji ɗin yaltinanta on ɗum ɗo. Ɗin mediyaaji ɗi hooli ɗon, penaleeji ɓe wolanta on ɗum ɗo. Fenɗo ni non ko fanɗi fanɗi o ɓe nangi ɓuri 500 jeunes Peul. Ko ni ɓe wona torturireede. Piye, lette, hutte. Non, c'est incroyable. C'est inhumain. C'est inhumain. Billahi, wallahi, tallahi. Tawa kadi, Guinéenjo no waawi siññinaade ɗum ɗo. Tara tawa no yurmi. Ndaare ɗo jama hakkunde mo Allah. Regardez. Regardez cela. Regardez cela. Est-ce que ça, c'est normal? Ndaare haaju. Hey. Ndaare haaju. Ndaare ɓiɗɗo goɗɗo ko wona gereede. On a été interpellé par les militaires à la maison. Aben ɓeyda volume on nane kande. Puis on nous a conduits au camp Alpha Yaya. Après l'arrivée au camp, on nous a Nane ɗo. Au niveau de Bata, on nous a frappés. Bata. Toutes les nuits qu'on a passées là-bas, on nous frappait toute la nuit, on versait de l'eau froide sur nous. Et puis, de là maintenant, on nous a déférés. Dari. On est allé au niveau de PM3. PM3. Là maintenant, on est allé à l'hôpital. Non, ba, ambulance, ambulance, s'il vous plaît. Attendez. Ndaare. Ndaare haaju. Regardez cela. Je peux même pas imaginer. Chers Guinéens, chers compatriotes, hande ni ni ni, kala musiɗɗo ma nangaaɗo, naɓaa ka camp Alpha Yaya, walla naɓaa PK, walla base militaire. Fewndo ɗo ni ni ni, si on hettaali mo, annditee, mi haalaniino on kadi. Parce que min mi anndaa ko comment et comment les gens retardent pour le savoir. Mamadi Doumbouya no autorise yo militaire Lubaron yaltu. Malgré tout, Ce menteur qui s'appelle Mori Condé est sorti pour démentir, pour dire que non, les militaires, ceci, c'est ça. Jooni non jamaa nanga ɓe fuɗɗike yaltude. Ɓe piya ma hara a wata jooɗorde boɓi ma ɗi. Ɓe piya ma ɓe bonna ɓaawo ngon fof. Ɓe piya ma tawata a wonata enni men. Ɓe piya ma ɓe bonna yawra ma on. Meere fus criminel yaagal ko tawata alaa ko hikki e ko hitti. E alaa. E no. Allo. A accu fi Allah e sonji ton mi way. Putain de merde. E to goɗɗo joɗɗo noddugol a WhatsApp nani. O faamine? Jooni ndara ɗum ɗo si enni men. Enni men. Hi, piira ni goɗɗo meere fus, o wiyaama, o waɗaama. Sabu ɗa waɗi faux coup d'État, jooɗi hoore lam fana ƴettude leydi en otage, e hoore fenaande. Nano non ɓe nano, waɗen paix, waɗen dialogue, jonnindiren juuɗe, e hoore fenaande. Donc, vous voyez cela? Vous voyez cela? C'est très clair et net. C'est très clair et net. Ko woni feƴƴude kon nder ton, yo laaɓan on poy, wanaa ko suuɗii, suuɗanaaki hay gooto, fewndo ɗoo nii, kala neɗɗo maa jogitaaɗo ka nder ɗuma ton. Anndutu ko nii ɓe woni mo tortirirgol. Si o yaltii, ɓe bonnay mo neɗɗo tout simplement parce que ko Fulɓe. Hara musiɓɓe wonɓe lan ndaarude, ko toriɗen Alla, ko fewndi kon nii e nder ville Kaloum on. Alla ta ɓe faamondir. Alla ta ɓe faamondir e nder Kaloum. C'est très clair. Ko mi toroto non sori ɓen tawo. Parce que ɓe fuɗɗike jonude source. Wi'ugol Mamadi Doumbouya alaa ka nder palais, ɓe fenay. Mamadi Doumbouya alaa kaasa, alaa e nder île. Mamadi Doumbouya no ka nder palais ɗon. Kadi o alaa domicile privé. Hay nokku e nder Conakry. Hay nokku Mamadi Doumbouya alaa e nder domicile privé. On woopataa mo, s'il vous plaît. Woopataa mo ka nder palais ɗon. On woopataa mo ministre ɓe makko ɓen kadi fop. On woopataa ɓe nder hôtel Kaloum. C'est pas la peine d'aller tant ou dans domicile de tel. Ɓe fop maɓɓe ɓe mooɓondiri ka nder palais ɗon. Et puis chaque ministre a peur actuellement. Parce que mi holli on influence ko men waɗi kon e nder saare nden. Hannde beaucoup de ministres n'osent pas sortir. Beaucoup de directeurs n'osent pas sortir. Beaucoup, je dis, beaucoup, beaucoup, beaucoup de personnes aujourd'hui qui marchent avec Doumbouya, ils sont des voitures fumées, plaque, non, plaque cachée. Donc, ɗum no fof on yii. Ɗo non ko toriɗen sooriiɓe ɓe faalaaɓe waɗde ɓen e ƴettugol Mamadi Doumbouya actuellement. C'est le bon moment d'aller lui prendre dans son coin. Très clair. Si on ƴetti mo kadi, on heɓay soutien communauté nationale et internationale. C'est clair. Si on jaɓi non, on négocie, ɓe ƴetti on, ɓe naɓay on Kidal. Ko min Paykun Saare haalani on, ɓe waray on fop mon. Hakkunde e Allah. Ils vont tous vous tuer. Je vous rappelle, c'est comme ça Alpha Condé a tué 24 généraux. 24 généraux, ko ɗon Nuhu Caam en wara, fop no anndi. Donc, quand vous négligez ce soir, quand vous regardez les gens, quand vous regardez vos intérêts, wallahi, billahi, tallahi, Mamadi Doumbouya va vous tuer. C'est clair et net. C'est clair et net. Donc, moƴƴani on kon, c'est le bon moment de lui taper. Kala innuɗo Mamadi Doumbouya no mari soutien occidentaux, min Paykun Saare min on tigi fenay. Il y a aucun pays qui soutient Mamadi Doumbouya. Avant, il disait, c'est la France. France holli e nder Guinée-Bissau ɓe soutenaa mo. Hannde, CEDEAO soutenaa mo, Union africaine soutenaa mo. Banque mondiale et internationale gooto alaa soutenuɗo mo. Kala maɗɗinɗo on ɗen penaale on tigi fenay. Kala innuɗo on France no wontidi e Mamadi Doumbouya, c'est des mots. Honto France souteni mo? Honɗum Mamadi Doumbouya woni waɗande France? Ko honɗum Mamadi Doumbouya, ko honɗum France waɗani la Guinée? Mais moi, je vois certaines choses. Le Guinéen est bête à ce niveau pour dire qu'un simple journaliste qui ne vient de nulle part, qui vous dit non, Mamadi Doumbouya a des soutiens d'Occidentaux. Hombo souteni mo? Mamadi Doumbouya n'a pas de soutien aucun occidentaux. Na Russie. Et puis Mamadi Doumbouya, n'oubliez pas, c'est un putschiste. C'est pas un politicien. C'est un putschiste qui n'avait aucune relation. Mamadi Doumbouya, il s'est marié avec un Libanais français et qui ne vient de nulle part dans l'armée française. Soi-disant, c'est une gendarme. Ko beppale huɗaaɗe. Mamadi Doumbouya e paccale makko ɗe o waawalde yoɓande asile politique e nder Europe. Ndaare ɓe ɗon moƴƴa. On anndaa ko ɗum addi ɓen deppi ɓe e nder la Guinée. Piiji buy no nder ton, taway ɗi yaltoyay. Musiɓɓe an wonɓe lan ndaarude. Mi haalani on Mamadi Doumbouya e konu makko ngun ɓe geri Umar Sissoco Embaló. Hannde, vidéo yaltuɗo, laaɓani Guinéenɓe ɓen fop. E nder camp militaire, Ko tawata en suliñata on to kan on woni. Ɓe yahi ɓe nangi nagge, jama nagge, wuurunge, ngaari. Ɓe jasi ngayka haa ɓe gayni. Ɓe ƴetti nagge ngen, ɓe ukki ka nder ngayka. Ɓe hibbi isansi, ɓe sunni, ɓe waɗi njaare nder ton. Foppu yii ɗun ɗon. Awa jama, Paykun Saare haalan non, c'est clair et net. Très clair. Je vous avais dit, je vous avais dit. Mamadi Doumbouya, mo sikkude ko ngal bandiyaagal makko nafata mo. Je vais montrer la vidéo un petit peu, vous allez. Jama, leydi men ndin boni. Leydi men ndin boni. Boni. Je vais vous faire montrer un petit peu dans ces vidéos. On y vidéo. Vous voyez cette vidéo? Jama ɓe ƴetti ngaari, j'ai bel et bien dit ngaari. Ɓe jasi ngayka, ɓe ukkindi nder ton. Ɓe hibbi essence. Hara na ko oya naɓuno ngeya hirsi kon ka nder baharu. Alors, la Guinée ka yiyoton ɗo, fewndo ɗo ni Mamadi Doumbouya no andi. O sikki e miijo makko vidéo parce qu'ils sont peur. Ils tentent de tous les moyens pour me signaler. Ils tentent de tous les moyens pour me signaler. Alors arrêtez parce que vous ne pouvez pas interrompre cette vidéo. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, ils vont tout faire pour m'interrompre, moi. Ils vont tout faire parce qu'ils sont peur de moi. Très peur. Hiɓe huli, hiɓe maapi. Parce que ɓe, ka hoore maɓɓe, ils sont peur. Ils sont peur de moi. Très peur. Le CNRD a peur de moi. Parce qu'il sait tout simplement pas que ça peut le déstabiliser à tous les temps. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, Mamadi Doumbouya et sa façon de faire, son farfeleli diabolisme, farfeli diabolisme, jinnayaagal ko woni ko gollirde, e karamoko yaagal, ƴettugol mumute, jasa ngayka, ukka nder ton. Maayaali, et puis jama on no hiiɗa. Maayaali de, ƴetta nagge, ukka e nder ngayka. Nagge ngen maayaali. Hibbaange essence, sunna yiite. Ça veut dire quoi ça? C'est être criminel. Très criminel. Vidéo no circule de. Parce qu'il y a certaines vidéos qu'on ne peut pas faire passer dans notre direct. Parce qu'ils sont en train de faire signaler. C'est tellement grave. Tellement grave. Chers Guinéens, chers compatriotes. Chers Guinéens, chers compatriotes. Hande, hande, mi wowlanay on ɗo kadi. Non, non, c'est pas d'avoir peur. Mais Ibrahima Diallo, Sekou Yaya o ka UFR. Hande ni, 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 fewndo ɗo ni. Ko honɗum hari Aliou Ba arrêté, Aliou Ba modèle? Aliou Ba, selon mes sources, ɗum ɗo ko source am, mi nani o alaa e nder Lagine, himo e nder États-Unis. Kanko Aliou Ba modèle. Donc, ko mi nata Aliou Ba, tu as toujours des ennemis. Parce qu'on voit ta figure aujourd'hui. Jara miɗo commenta fii ma, an tigi ɗa anndi on to fokkutuɗaa. Aliou Ba, tu te minimises, mais ne minimise jamais cette parole. Donc, CNRD no planifie warugol ma, ko min haalan ma. No gasa no annda walla ronka anndude. Fewndo ɗo ni plan maɓɓe on, c'était comment arrêter Aliou Ba. Mais selon des sources, Aliou Ba actuellement il se trouve à New York. Awa Aliou Ba, min nata ta artu Lagine, kono jooɗo ta wonani haa goonga feeña. Jooɗo haa goonga feeña. E ko ati kon non, e ko ati kon, e fewndo ɗo ni, hiɓe faala aretugol Fodé Oussou. Hiɓe faala aretugol e vice-président UFDG on Fodé Oussou. Mais dans quelle preuve? He, a ko ɓe nata kon haaju ko haaju. Haajuuji no fokkiti e saare Conakry nde. Haray ɓe CNRD no faala mo aretude. Parce que nini ni, ka nder prison ton, hiɓe sonjude paykoy, letta ɓe, haɓɓa ɓe, junnita, piya ndiyam ɓuuɓuɗan, luubooɓe. Inne yo ɓe wowlu innde yimɓe ko ɓen neli ɓe yo ɓe yaltu ɓe manifesto. Je mets alerte. Je mets alerte. Mi yiɗaano haalugol kono ko maa mi haala. Fewndo ɗo ni, sukaaɓe wona ɓen piyeede jogitaa. CNRD no filmude ɓe. Inna yo ɓe wi'u ko telle personne, telle personne neli ɓe, ɓe yaltu ɓe manifesto. Hakkunden e Allah, aroyay non yi'on. Atotaɓe feƴƴinde ɓe ka tribunalji. Ko ɗin preuve ji ɓe attoto yaltinoyde fii accusugol cadre ɓe buy e parti politique ji, ɓe nanga ɓe fii ɗanningol parti ji ɗin. Ɓe inni non ɓe nangay Fodé Oussou, ɓe nangay Kadiya Sané, ɓe nangay e woɓɓe buy ka UFR, déjà ɓe fuɗɗike, parce que ɗon andi, ɗum ɗo ko o manifestation ɗo ko manifestation FNDC. Ɓe duwano ka nangude cadre ɓe ɓen ka UFR. Kono non, ɓe cadre ɓe ka UFDG, ta ɓe sikku dey haray hiɓe daɗi e yewtere ko mi woni ɓe yewtude ɗo. Haray hiɓe planifier de comment vous arrêter. Ko honɗum non haɗi ɗum laato hannde e nder ñallal ngal? Ko parce que Mamadi Doumbouya o heɓidi problème e ɓe militaire ɓe wonɓe fellude ni e nder Kaloum. Ɗum ɗon non haray ko teddungal e mooɗon, naɓanee ɓe vidéo on ɓe nanira noppi maɓɓe ɗi, wi'on ko Paykun Saare wowli. Wi'on ko Paykun Saare wowli. Min si mi haali, mi ittitaali. Parce que ko mi haalata kon miɗo anndi fii mum. Ko ko laaɓiri wa tiinde sallijo. Ko très clair. Donc, hiɓe faala on arrêtude. Tooña on, letta on, fenana on e nokkeeli buy. Parce que hiɗen anndi Alpha Condé holluno e yewtere mum, pour déstabiliser les partis, il faut tout faire fii ya nangu cadre ɓe ɓen. Malgré aujourd'hui, ils ont compris tout ce qu'ils ont fait, ils ne peuvent pas déstabiliser Cellou Dalein. Donc, ce que je vais vous dire, chers Guinéens, chers compatriotes, avant que ça soit trop tard, encore, il faut une forte mobilisation. Une forte mobilisation. Alors, je rappelle, ce soir, haray opérateur ɓe économique ɓen, fulɓe ɓen. Déjà, on anndi inneteeɗo Habibu kidnappano nde ñande ka aéroport. Hiɓe planifier comment kidnapper certains commerçants. Je rappelle, je cite pas vos noms, mais il y aura beaucoup de commerçants qui seront kidnappés. Ɓe kidnappay on, ɓe lanndoo on jawle ɗuuɗuɗe. Ɗum ko teddungal e mon. Si ɗon faalaa non, wakkilo non. Si ɗon faalaa, accon ɗon. Hara musiɓɓe ɗen artude ka nder palais. Ka nder palais Mohamed V. Haray Bassirou Diallo nana ɗo o jentoo lan. Tu n'as plus de porte de sortie. Tu seras emprisonné. C'est moi qui te dis. Bassirou Diallo, sa nanuno, ka mi yewti ɗon Mohamed Bilavogi o yahi, a yahayno nden ñande. Et à partir de là, Bassirou Diallo, a waawataa démissionnude, a waawataa accutude, a waawataa buusude. C'est clair. Parce que ɗa anndi an Bassirou Diallo, ko ko haalduɗon autour du table, yaltuɗon waɗuɗon. Et personne ne peut trahir. Hannde, jama on no sikkude ko Bala Samoura tun, kono ko ko ɓe haaldi, kamɓe fop, autour du table. Ɓe yo ɓe waɗu, ko ɗum ɓe yalti, ɓe waɗi yimɓe ɓen ka hoore laawol. C'est clair. Membre gouvernement on fop gooto e sapaaki. Hay gooto. Ministre Bassirou Diallo, kanko Sadjiba Coulibaly, kanko Bassirou Diallo, e cadre ɓe bus, e Mamadi Doumbouya, ɓe haaldi haa faamondiri, yo ɗum ɗo waɗu, yo ɓe yaltu ɓe wara jamaa on. Ɓe haaldi, hiɓe faamondiri. Jooni non, si ɓe ƴetti ka on, ɓe inni ko e hoore Bala Samoura tun ɓe fawata, walla ko e hoore Bassirou Diallo tun, haray jooɗo yi'a ko watta kon yeeso. Haray ɗum ɗo yo laaɓan jamaa on poy, c'est clair et net. Ko ko fatata haa renndine. Donc, fop yo anndu ɗum ɗon, wanaa ko suuɗii. Hannde ko gouvernement on fop. Na Paul ou Pierre, ko ɗum waɗi si mi souligni, mi wi'i on, ko laaɓi pos. Min à partir de là, onon marɓe ɓiɓɓe nanngaaɓe, onon ɓe kotiraaɓe mum kidnappa, onon ɓe bappiraaɓe mum nannga, hiɗon anndi famille ɓe ministre ɓe, hiɗon anndi kotiraaɓe maɓɓe, ɗon anndi ka ɓe woni, ɗon anndi ka ɓe hoɗi. Kono sabu kulol reedu e maapunde e fenaande yaagal, ko ɗum woni haa adda ñande o ɓe ara ɓe beebinay. Jemma o jemma, kiikiiɗe kala, ñande o ñande ko Pullo Fuuta. Parce que notre père, notre offensif. Haray musiɓɓe am wonɓe lan ndaarude Telen Conakry, si on ƴetti trop vigilant, vous allez tout perdre. Être trop vigilant, vous faites ridiculer de plus. Hannde, ko fulɓe goo faala defandude Mamadi Doumbouya. Marsata. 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 Mamadi Doumbouya yo anndine. Déjà o anndi. Transition on échoué. E Lagine kadi no saati ñande wo e ñande ko coup d'État waɗi. Fewndo ɗo ni, no fellude e nder Kalum. Si ɓe faamondiri, anndi ton ɗo kadi coup d'État waɗay. Coup d'État waɗay, parce que ɗon anndi hannde, hannde ko le 31, janngo ko le 1er août. Jente moƴƴana non haala kan. Mi wi'i on hannde ko le 31, janngo wano ɗo aray ko le 1er août. Ɗon anndi non kanko Général Umar Sissoco Embaló ko yewti kon. Nane moƴƴa, na ko suuɗi de. Umar Sissoco Embaló wi'i, koko laaɓi pos. O wi'i ɓe, Mori Konde faalano demantisugol. Umar Sissoco Embaló on na anndiraaɗo fenaande. On wanaa ɓen fulɓe ɓe ɗaynoton wola non penaale, on ko pullo dimo non. Na fii ko o lanɗo hannde. On ko yiɗuɗo fulaaku, yiɗi Afrika, yiɗi wowlugol goonga, saa'i fewnde nde o faala. Donc, janngo, ko le 1er août, Président Embaló, ay si Allah on jaɓi, ko Macky Sall gañoto e nder Sénégal ɗo. Laaɓan ɗum jama on. Awa jama, janngo ko le 1er août, haray Umaru Sissoco Embaló holluno yo Mamadi Doumbouya addu durée de la transition on. Ko e nder ɗum ɗon, Président Umar Sissoco Embaló anndintinni ko wiyetee kon FNDC, wata ɓe memmi manifestation taw haa yontere araynde nden, ɗum ko alkamisaaro o. Ko ɗum kanko Président Umaru Sissoco Embaló wonno ko anndintinni. Sabu no waɗi so wi'i ɗum, wota won ko kocce bonni kocce. Kaa ko kocce bonni kosam, mi anndaa no ɓe wi'irata. Haray e nder ɗum ɗon Président Umar Sissoco Embaló nodduno ko wiyetee kon FNDC. O wi'i ɓe yo ɓe arrêtu manifestation on haa ñande le 1er août feƴƴa, parce que Gineeɓe ɓen humpitaaka goonga kan. Umar Sissoco Embaló yahaali Lagine de fii négociigol e Doumbouya walla ko haa Doumbouya on nde neeɓata. O yaw o wi'i Doumbouya ko lebbi 24 wattaa ɗon, 24 mois ɗi feƴƴata. Sa sikki ɗi feƴƴay, a feƴƴoray. Jooni non, à partir de 1er août, à partir de 1er août, ɗo, déjà ɓe wari yimɓe ɓen, yo Allah o fewnu en yaafooɓe. Nangaaɓe ɓen, Allah yo ɓe accite ko ɓuri yaawde sans condition. Haray le 1er août, on ndaaray taw ɗo aduna Allah on hay gooto wowlaali fii ko feƴƴi kon Lagine. Lamɓe ɓen Afrik wowlaali, avocatɓe Afrik wowlaali, médiaji national et international haalaali, parce que fof no habbi le 1er août. Jooni non janngo le 1er août, Mamadi Doumbouya ko ma o ndaara no coup d'État waɗira hannde e nder jemma on. Ii, so i felli nder to minni on ko ɓe soori ɓe faala ɓe naɓa de Kidal, ko ɓe woni ka nder saare Conakry. Kono hannde e nder jemma on ko ma Mamadi Doumbouya ɗaɓɓa problème memminotooɗo e nder Conakry. Ɗole e janngo haray goɗɗum feeñi. Ko suwa hara Mamadi Doumbouya wari woɓɓe walla woɓɓe wari mo, c'est clair. Fii on ɗum, fii janngo si hewti haa ɗo e le 5. Hara kanko Mamadi Doumbouya o haalani CEDEAO on ko honɗum woni honɗum. Honɗum non woni honɗum? E durée de la transition on faamondiraama, faamondiraaka. Si faamondiraaka, ɓe fawana ɗon Lagine embargo, ɓe jonna ɓe délai. Ɓe yawa haa o ñalaande ɗo. So on organisaali élection, min naɓay ko wiyetee kon anti-putschistes. C'est clair. Ko Embaló woni kon ko yo suuɗaali. O wi'i ɓe formi anti-putschistes, na ɓe formay dey ko ɓe formi. On anndi Yaya Jammeh e Macky Sall ko ɗum waddunoo ka. Blaise Compaoré ko non dogirananoo ka. Alors c'est clair. Le 1er août ɗo, CEDEAO on waɗay réunion Accra e nder nde yontere ɗo. Ɓe waɗi ɗo réunion, ɓe soofinanay Lagine embargo. Si ɓe soofinani on non embargo, haray mo yaltaali leydi ndi wo ko taxi moto o yaltirta, c'est clair et net. Clair et net. Haray ɗum ɗon ko yo jama on faamu. Jooni non, CNRD on ko ma memmina problème. Sabu na tuma mo moƴƴinaali meselal wi no waawi dartaade paɗal. Anndu ko fenaande jokki ɗon. Sabu na mo motoor si wi dartoto motowal ko motowal ngal accani mo ka. Ina ɗum haray ko faa belango ƴawni pine oto e hoore am. Donc c'est clair et net. Mo innima Embaló n'est rien. Awa abbo, Lagine hikka on janngay. Donc dans ce sens, mi toro ɗo non leñi Lagine ɗin fow. Na pullo tun walla soso. E walla foresi e ummaninke. Kala mo mi nanti no wi'a Embaló ko leñol wonani, mi dekona e ma vrai vrai. Tapi. Tapi. Mi dekona e ma otro verso. Mi dekona e ma Vrai, vrai. Parce que on anndi, no woodi fulɓe naafigiiɓe wonɓe noddugol Embalo no wola ko woli ton kon fow. On annday on na naafigiijo no. On ko haali wo waɗay. Parce que kanko ko goonga o jokki. Haray ko anndintingol on CNRD on no maapi. Ɓe maapi moƴƴa moƴƴa. Ka département premier ministre on fewndo ɗo 19 milliards. 19 milliards woni ko majji ton. Ɗin ɗon kontaama haa ɗi timmi ka affaire. Telen ka Manjan Sidibe. Woɓɓe kadi wi'i ɗon 12 milliards woni ko majji. Awa o ministre, ancien ministre de la justice. Ɗon kadi ɓe wi'i wo 7 milliards woni ko majji. Ko Allah anndi. Mamadi Doumbouya ɗo woni winndude kaydiiji ɗin jonnira. Haray ko ɗum fewndi ɗin ɗon. Nini ni département ji buy no waɗde ɗum. Haray non jamaa Lagine, hiɗen mari naafigiiɓe. Sabuna, tuma pullo wi'i CNRD wana problème, annde on ko naafigiijo. Wo si fow añiima, ndaaru hoore ma. Wo sa huɓɓinii vidéo, a heɓaali 1000 personnes ndaaruɓe ma. Anndu goɗɗum no manki e ma, hay si ko sekko kon, walla ñiiƴe ɗen, walla kine ɗen. Mi wi'i, sa huɓɓinii live, a heɓaali 1500 personnes dans 5 minutes. Ndartu hoore ma, ndaara ko an woni hombo. Sabuna ñande kala sikkuɗaa an hiɗa ɓuri goɗɗo, ko nden ñande Allah ɓuru ma fakkinde. Donc, ko min woni jaasinaaɗo mo Allah jaasina, hayfinaaɗo mo Allah teddini, ko Paykun Saare. Hakkunde Allah, détestalan a iwataa ka. Ko ɗum woni, hiɗa sabota ko mi okkorta kon, kono a iwataa ka mi jonnata yimɓe ɓen yo ɓe heɓu ɗon. Ayne, ay ko wano non. No oya ɓe huɗaaɓe wi'ayɓe, min mi ndaarata ngal payngal. Ara non jemma e ñalorma ko min ɓe hirtorta ɓe soƴƴira. Kono he, ya Allah, ya laaɓal. Kala ñowuɗo lan e ɓaawo an, yo Allah yoɓe. Kala ñowuɗo lan e ɓaawo an, yo Allah yoɓe. Très clair. Parce que alaa ko hooli goɗɗo mo yiɗa. Kono a yiɗaa lan a iwataa ka, yo Allah soofine. Parce que a nanay ɓe nano, lui c'est un menteur. Tout ce qu'il dit, c'est pas vrai. Ɗum non hara ɓe iwataa ɗo. Jemma e ñalorma, bimbi e kiikiiɗe. Hi, ñande wo ñande min mi waɗe. Ko lendiire tun woni mi watta. Hara musiɓɓe an, ko entre parenthèses. Ɓe wi'i, kala naatuɗo e paquetji ma ɗin, ko ya jaabo mo. Direct. Na ya accan mo. Kala naatuɗo e surface ma, ukkan mo haa o sikka ko tricage. Kala testuɗo ma. Hara ko ni o waɗi. Mo ɓeeki ma yitere, ɓeeku mo yitere. Mo ndaari ma yitere, ndaari ma yitere. Mo ŋaaɓi sekko mun, ko ŋaaɓu sekko ma ko. Fow wona non. Yo Allah kalu. Yimɓe ɓen, ɓe accante seeɗa tun ni ɓe ukko e ma. Alors le problème, c'est l'État, c'est pas le peuple. Le peuple réclame toujours la vérité. Toujours la vérité. Hi? Menen men wi fuck you Doumbouya direct. Goɗɗo ɗum non metti ɗum. Il n'a qu'à mourir. Awa Mamadi, a ƴetti mum mutte on, a iri ka nder leydi. A ferike essence a huɓɓini. Allah waray Mamadi Doumbouya hara mo udditi gite. He? Hakkunde Allah, hakkunde e Allah, Lagine no yi'ude piiji. Sattay kono hoyay. Sattay ha. Kono hakkunde e Allah Sellu laamoto. Billahi wallahi tallahi. Haɗi Sellu Dale laamagol o ko so o maayi walla o nawni, yo Allah dandu. Fewndo ɗo ni, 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 ni. Billahi o laamoto Lagine. Et puis, Mamadi Doumbouya mo yi'oton on, o gañtotaako transition. Parce que ɓe wi'i, les erreurs de passé répétées. Ka, les erreurs de passé et répétées. C'était quoi les erreurs de passé, chers Guinéens, chers compatriotes? Celui qui se disait sauveur en train de nous assassiner. Celui qui nous disait aujourd'hui nous sommes là pour vous sauver. Il est là pour nous tuer. Celui qui disait hier, voilà, nous sommes ensemble. Min miɗo wawi wa hoore an. Mi yi'u Mamadi Doumbouya tun mi andi o fenay. Mi yi'u Mamadi Doumbouya wowlu mi nani tun, mi andi o ko fenoowo direct. Min ni an depuis itti hande wondata. Mamadi Doumbouya wi'i lan mo jooɗi meɗen fewtondiri entre yitere makko, yitere an ni terre à terre. O wi'immi, mi naniri ndu yaltiri e ndu. O l'équipe qui a passé n'a pas gagné. C'est nouvelle équipe là qui va gagner. Mi faami tawi ko fenoowo oɗo, ko faalaaɗo fempagol ɗo, darurit. Faalaaɗo wonde ɗon haa maaya. A Mamadi Doumbouya, kala wiiɗo ma men waawanaa ma e fuy, ko on tigi woni fenoowo fek. Jama, mo wi'i fewndo ɗo o peuple Lagine ɗo waawanaa CNRD goɗɗum. L'homme qui le dit, le bête. C'est moi qui te dis. Bête à tel niveau, bête de tous les temps. Awa ko o peuple mo yi'uɗon, Ko ni neeru neeru haa Mamadi Doumbouya piito. C'est clair et net. Ko peuple mo sikkuno ɗon ko peuple vayu, ko ɓe waɗi haa Alpha Condé dogina. Alors kala ƴettuɗo ka hoore mum walla ka mentalité mum, wi o peuple ɗo, ils sont échoués. C'est des mots sans mots. An ɗa wowla innde échec ka goɗɗo wara. An ɗa wowla innde échec ka goɗɗo soka. C'est quoi l'échec? Parce que yimɓe ɓen anndaa ko ɗum woni échec. Ça, c'est pas un échec. D'ailleurs, dans cette combat de FNDC, le FNDC a déstabilisé le CNRD. Le FNDC a montré le vrai visage de Mamadi Doumbouya. Le FNDC a découvert que Mamadi Doumbouya, c'est un assassin. Le FNDC a découvert pour les Guinéens, Mamadi Doumbouya, c'est un kidnappeur. Le FNDC a fait la fuite pour montrer aux Guinéens, le CNRD n'est rien. Hein? Le FNDC a fait pour aujourd'hui chaque Guinéen se réclame pour dire que Mamadi Doumbouya zéro. Le 5 septembre ɗo, ko hombo suusuno wi'ugol Mamadi Doumbouya ko fenoowo? Alors, ko FNDC e Jeunes de l'Action holli, qui ce soit, quel que soit, PDX, CNRD, force spéciale mun ko fenooɓe. C'est clair. Kala non sikkuɗo awa ɓen na fenooɓe, le temps est le meilleur. Meɗen meynuno Alpha Condé haɓɓete. Weeti bimbiri Alpha Condé haɓɓa. Alors je rappelle à Mamadi Doumbouya, l'homme qui a dit Alpha Condé sera attaché. Mamadi, tu seras attaché. E nder kadi ko arata kon. Haray musiɓɓe non, jamaa on, yiɗuɓe ɓen hoore mum. Accee tan manifestation, ƴettugol ɓiɓɓe mon ɓen naada ka nder cuuɗi ko masiibo. Ta on ƴettu ɓiɓɓe mon ɓen naadon ka nder cuuɗi. Mi haalana on ɗo, 95% wonɓe ɓen ka hoore laawol soketaake. Sabuna ɓe wi'i sa huli mboddi, ko ndin mboddi wonta sabu ma. Sa huli nangeede soke, a yahay ka kaso. Hande buy no beebineede ka Maison Centrale e Camp Alpha Yaya e base ji nokkeeli buy ɓen feraaki kaaƴe. Wiyaali manifestoto, wiyaali no, wiyaali no. Ndaare wano imaamu on. Imaamu on seediti. Wo kamɓe ko innde Alla ɓe noddata ka juulirde. Imaamu on wi'i wo kamɓe ko innde Alla ɓe noddata. Innde Alla, ɓe waajoo jamaa on yo fottu. Haa imaamu. Imaamu, mi nanii ɗon yewta ɗon fii taraseeji prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kono imaamu on wowlaali goonga kangoy. Hiɗon duwa yiltitaade kadi wi'a jamaa on awa prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wanno jihaadi. Parce que Lagine, on bonniri Alla daali Nelaaɗo maaki. On yaltay e ɗum, o birdi birdi mon. On ɓura Aarabu, parce que Pullo Fuuta ko janngi o ɓurta Aarabuujo. Ay Aarabu taw, Qur'aanaare nden koye haala maɓɓe wowla. Sa nanu ɓe wiitiiɓe ko julɓe, parce que min ko non mi noddirta on. Ɓe wiitiiɓe ko salli, ko imaamu Lagine, ñaamay sadaka. Hee, ɓen ko ñaamata kon sadaka. Ɓe salminay juma on tun, haray ɓe waɗaali attayatu lillahi on, ɓe inna, haray Alhaji Kaari maaki. Haray sadaka no ka maɓɓe, julɓe ɓen no noddita. Salli Kaari, Alhaji Kaari, o yaangen ɗon. Ko ɗum ka, ko ɗum gayn ton. Hii? Bawe mon no rawni tun on ala annoora. Imaamu sadaka. Hii? Donc, mais ce que je vais vous dire, si ɗon wowlude fii prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e tan ko fewndi kon ka leydi Lagine, julɓe ɓen taw no duwa immagol ñiiɓina diina e nder Lagine, parce que diina alaa ton. E dégagé la mabati. Hii? Diina alaa ɗon. Ko ɗum waɗi imaamu on Alla ƴetti mo, naɓi mo haa ka nder kan, holli mo ko fewndi nder ton kon. Alors, si tawno ko ɓe wi'ata kon e Pular, hiɗa annduno aduna ko fuy ko laakara woni soobee. Si imaamu yalti ko attotono wi'ugol tawo, "Assalamu aleykum yo jamaa Lagine." Mi ndaari mi tawi ko Alyahuuda e Annasaara woni e ndi leydi meɗen. Haray julɗankoyaagal ngal acci e nder leydi ndin. Imaamu on wi'a honɗum? O wi'a ka tigi, ta ɓe nangu jamaa on e tooñe, ɓe letta jamaa on. Haray, si feƴƴi non e ɗoo, aroyee kadi e nokkeeli goo. Ɓe jonna mise non holluɗe. Awa, ko feƴƴunoo kon tan e Abubakar Siddiq, e Ali, e ko nanditata non e non e non. Kono si imaamu ari wi'i ko noddugol yimɓe ɓen ka Alla. Alla alaa ka noddete hay nokku. Alla kala ka noddirɗaa mo o notto ma. Woni gauche à droite. Mais les Guinéens, ko ɓenta kon, le mot est bien lancé, ko birdi birdi. Hannde si ko imaamu yaaduɗaa, tawa ko birdi birdi. Si ko salli, ko birdi birdi. Si ko rappeur, ko birdi birdi. Ndaare, e Allah ɗo ala wota. Ɓe wi'i men nafa kono men lorray. Jama, takkana Zayon. O sikkuno concert makko on ɓale naata yaa heewa, men wi'i ko fenaande. Yaa e ndaaron concert on, ko anndirte taw ko huɗaaɗo. Ko siga Eli Kamano en yahi ton. Huɗaaɓe haa luuki, ɓe ay ɓe, Eli, sa yii Eli Kamano en, takkana Zayon en, ko on ɓe faalaa ɓen. Nini ni mi haalani on, hakkunde e Allah, Mamadi Doumbouya no jonni buy passeport ji diplomatie. Passeport ji, grand P. Buy min ni on, buy no ɗo. Hannde si tawno na sabu mon, sabu Lagine, sabu vérité, haray no hannde lan jogiti passeport diplomatie an. Miɗo yaha Hollande, Allemagne, Belgique, Asie, Amérique. Kono ɓe wi'i dignité um maakun. Mi tawi mi suɓaaki wawgol wa Usmaani Gaawal. Billahi wallahi tallahi. CNRD fof e woloɓe ɓen fof ka Facebook ɗo, ko min tun ko pana biye yahi haa yiide Mamadi Doumbouya. Mais ce qui était clair, mi wi'i ta jalu ɓurɗo ma. Grand P ko wi'i kañum ko passeport diplomatie faala, na passeport diplomatie o yaari mo jindude. Alors vous négligez les gens. Mais ko an ɓuri jaasude. An wonɗo néglijude ko wona kon waɗeede. Alors aujourd'hui, notre vision, notre objectif, c'est pour que moi, ma vision, mi haalay ko fii yo Cellou Dalein laamu, fii yo pullo naatu ka nder palais. Hay si mi naatirta nder ton. Hay si ko mi nanu tun pullo laamike Lagine sin maaya. Ko ɗum ɗon woni ka stressant. Mi faalaaka jawdi ton. Mi faalaaka ballal. Min he. Mi yaataaka. Min hay ka gooto mi yaata fii goɗɗum. Ko si haaju ma yani e an walla haaju an yani e ma, mi yaaka ma yiide en. Sina ɗum miɗo ka koyen an. Objectif an ko yo pullo laamo Lagine. C'est ça la vérité. Wallahi billahi tallahi fulɓe. En tant que pullo laamaaki, on anndataa nafa laamu. On anndataa ko laamu weli kon. Si pullo laamaaki, en wonay jaasuɓe e nder Lagine. He! Nda, he? Billahi wallahi tallahi. Ndaare yimɓe jaasuɓe no hikkinaa yeeso. Tawɓe alaa ka hikkintaaɓe sinaa fii jaasuɗo. Ɓe jaasa haa jaasina ndi leydi Lagine. Tawata gaynoɓe no ɗo. Kala pullo Fuuta mo alaa on mentalité. Kala on pullo Fuuta innaaɗo ko fii ta mono. Kala on pullo Fuuta insaluɗo ko hakkille mum. Awa si pullo laamike hay so gaynata min ni on. Ko pullo gaynata parce que ko on waɗa fii yo gayno e nder Lagine. Alors, toi Peul, mets dans ta tête, à partir de maintenant, ko pullo on laamoto ma. Wallahi, billahi, tallahi, hannde kadi mi wonday. Mi wi'a on, en tant que pullo laamaaki Lagine, Lagine ne sera pas stable. Mi wondiri Kamilu. Mi wuuri, mi maayay. Si mi weelaama, mi ñaamay. Billahi, wallahi, tallahi. Mi anndaa si on nani. En tant que pullo laamaaki Lagine, Lagine ta habbo développement, Lagine ta habbo stabilité, Lagine ta habbo accord. En tant que meɗen woodaa e hoore leydi ndin. En tant que pullo no finude foofa. Hakkunden e Allah, min jiiɓitay Lagine haa ñande pullo laami. Ɗum no non mo no faala, alaa ka rewrata, alaa ngal rewrata, alaa ngal fallirta. Min faalaaka poste premier ministre. Min faalaaka hay fus. Ko min faalaa ko pullo Fuuta yo wonu président de la République. Ɗum ko Cellou Dalein. Si ɗum woopi, jooɗe heɗodoɗen men e Lagine. Taƴu reedu, nambaraaji, conséquence, ñande o piiro, ñande o, hee, a nanu Porto aray golla ko menen woɗɗi. Hakkunden e Allah. Mo no faalaa non, yo naɓu o vidéo ɗo. Si ɗon faalaa kisa, darne prison ji ɓeydon. Darne prison ji ɓeydon de. Darne prison ji moƴƴa ɓeydon. Waɗon kanji ɗin fof cellule ji. He, on sokay men goy waron men, kono on heɓataa ko faalaɗon kon. Billahi wallahi tallahi. Hakkunden e Allah. On piyay men, waron men, feroɗon men, geron ndi fof, kono on heɓataa ko faalaɗon kon. Men wontaa e jam, on laamotaako e jam. Mi anndaa si ɗum no henani on. Billahi wallahi tallahi. Hakkunde e Allah. Yawre nde ɓe ukki en nden. Menen men ittiray ɗum wa bullal. Ñande won ñande, on liɓi men cuuɗi ɗin. On piyii men, on warii men, on lettii men, alaa ko on geraali men. He, sikkon ɗum ɓuttiray ni. Sikkon ɗum lanniray ni. Sikkon non, c'est fini, c'est terminé quoi. He, Itti ɗo, men jiiɓay concert kala maninkaajo. Accee seeɗa heɗo ɗon. Ma en ko ɗo ɓeynata non, ko rassisiyaagal ngal non woni fuɗɗagol. Boycotay kala concert maninka. He! Sa nani ɓe, kala ñande mi nani artistijo pullo no ɓe ka sekko mum kon no wi'a ɗo, non, l'Ensemble pour la culture guinéenne. Ɗum no si ka promoteur jo mi naadindirte direct parce que mi ñawlaaki ma. Min non si mi déconay goɗɗo, mi déconay makko haa tawa kadi mi déconi e makko vrai vrai. O tawa way kadi fuu so wawata. Parce que min de ɗa wi'a, min sa wowlaɗi lan ɗum mi yaha mi tawa ma ka wonɗa ɗon mi waɗa ma ɗum hara lan kirɗa ma. Billahi wallahi tallahi. Hakkunde Allah. Mi haalanay ɗo promoteur ɓe wonɓe ɓen Europe. Boycotay kala ka maninka yata waɗa concert. Lagine en jiiɓondiray few. Hakkunde Allah, si on sikki Sellu laamota ko leydi ndin ko non ndi wawi wa Libi. 11 ans de guerre, hani lannaade. 11 ans de guerre, Libi, ndaare. Hani lannata. He, so sikki lannay parce que hiɗon feeti. Ko vacances men yahi. Vacances men yahi. Men arti kadi. Men artino meɗen addori rasagol, hollugol nambara. He, onon, on annda men goy. Menen gere amen lannata. Gere amen o lanni wo ñande lanni. Gere amen o lanni wo ñande Lagine. Inna ha, hande ko Sellu Dalen woni ka palais. Nde ñande non, Lagine autoroute, route de Prince, a sikkay ko ɓe neene gooto. Kankan e Labe a sikkay ɓe meeɗa yiidude. Tawa ɗum fof no wawi terranger, deƴƴa hokko. Si ɗum woopi, si ɗon faala on waɗay dialogue, si ɗon faala on waɗay forum, si ɗon faala na seni tu waɗoton, si ɗon faala, ko procureur si e lon tippinton e nder Lagine. Billahi wallahi ko beppale. Mo haalanaali on ɗum, haalani on fenaande fus. Beppale, kala ko gerɗon. Mi wi'i on, hay naaduɗon men ka nder aljanna, men yaltay. Billahi wallahi tallahi. Hee, kala ko golluɗon men bonna. Hakkunde, kala ko faalɗon waɗde men lanca fop. Kala ngal haɓɓirɗon. Ko, min hay si mi heɓaali fuu yaa mi maaya. En tant que ko onon laami, hara ko jiiɓugol on, hara mi watta fus ka aduna an. Hara ko ɗum ɗon tun woni golle an, miɗo wakkili. Hara projet an on fop, haa ñande ɓe Paykun Saare maayi, ko bonnugol laamu mon. Miɗo wakkili. Hee, on anndaa lan. Ha, si ɗon faala. Min goo in so yenni lan mi yottotaako, parce que objectif an on c'est bien visé. Mo wi'i kadi wanaa ɗum, on tigi ɓe ka sekko mum kon ka social media ɗo o ndaara ko feƴƴata kon. Hakkunde Allah. Ay ko ɓe hulantaaɓe min ko ɓen mi naatanta, mi tappa ɗum e maɓɓe ko yaa koy ɗaata nem, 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 mi feƴƴa. Hara kay miɗo jala. Min fuu salaa ko bona. Rien absolument ko ɗum ka mi wonɗo. Na ɓeyngu, na ɓiɗɗo, na dara. Ko nini ni fuu salaa ko bona yan. Et puis kadi ka mi wonɗo, ko yo ndaara ŋaa, i non, no hara miɗo waawuno. Feƴƴa non miɗo waawuno kadi. Sabuna ɓe wi'i, kaari wi'ino si miɗo waawuno, haray woni trop tard. Alors si on haalanaaka ɗum, onon wonɓe waɗde ɗon CENI e CNT e dialogue, fop ko fenaande. Billahi wallahi tallahi, men bonnay. Hakkunde Allah men bonnay. Mamadi Doumbouya si ɗa faala. A attori, kisasa, a attorayno wargol men, parce que ko billahi men jiiɓete, wondira e Kamilu, billahi wallahi tallahi. Et puis kadi, kala wonɗo ɓaawo ma, mi taƴinay mo reedu ñande o ñande. Yo on tigi wonu prêt. Yo on tigi wonu prêt. He, hay oto walla bangal feƴƴi ton, men wolayno ngal soodira. Ɗum mono faala habbo ɗum ñande o e 20 heures. Hay non si ko e hoore weeyo mi woni ɗum hewtete. Si a faala, e yo, ça ne fait que commencer. Walla, ça ne finit pas. Ça va pas finir. Ça va pas finir. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, soyons soudés, nous Peuls. Andinen aduna Allah fof, Lagine fof pula. Enen, esclave o Lagine ko enen. Esclave Lagine on ko enen Pullo Fuuta. Enen ko e laamu tun. Ah, andi, Fulɓe ɓen, ɓe ko honɗum e ridicule ni. An ko hoore ma, an ka laame tun parce que ɗa jaasi. An ko ya arde tun, an ko ya laame tun. Ah, bila korooɓe wuɗaaɓe. He, aɗon feeti, menen on laamotaako men. Ɗum lanni, so wi on laamoto men, men jiiɓay leydi ndin. Leydi ndin sera déstabilisée. C'est clair et net. Mo hoolaaki non, yo ndaaru. Men reway kore payande. Wonkiiji amen ɗi men jonnira. Vite, jaka. Laamo men, menen tigi. Ah, ɓen Fulɓe laameteeɓe, ɓe maayino. Ɓe maayi. Ndaare depuis temps Alpha Condé ɗon warde men. Ça vous dit rien? Ça vous dit rien? Ñande men yalti on sikkay ko nden ñande men ɓuri feetude. Ça vous dit rien, vous? Ça ne va pas chez vous? Miijito 12 ans hiɗa warde goɗɗo. 12 ans, haa ni ko ko wi'i kon. Ko Alla woni taw okkaali men doole ɗe men faalaa ɗen. Kono meɗen ka laawol goy. Men laamoto. Ɗum yo laaɓan kala sikkuɗo ko fenaande. Ko billahi wallahi tallahi. Si ɗon faala hara ko Américain jo addoton lamminon Lagine. En tant que pullo laamaaki, foto makko yowa e nder Lagine fop. Ko billahi wallahi tallahi. Si ɗon faala. Na dialogue national tu wolto. Ah non, on appelle dialogue national. On appelle assise nationale. Be pale. Ɓe wi'i temmewal maa ngal. A lootay ngal haa ngal laaɓa, waɗa lekki si ngal sella. On woni o dialogue mon national. Ko fenaande. Fus. Marsata. Kala sikkuɗo marsa, mi hannde mi wolna on kan goonga. Ii, kala rewɗo to, meɗen faala maninka e pullo, e sooso. Yo won gotum, ko beppale. Men wi'i menen fulɓe ɓen, tigi tigi ɓen. En tant que men laamaaki ta goɗɗo abbo assise national, dialogue national, si ɗon faala on ƴetta e pullo waɗon premier ministre, men tuttay mo, he, men jaasina mo. Et puis, he, hay si mo mari ɓiɓɓe fattu, fof men yaltina, men yaha kaari ari no mari fatturu. E Allah, he, on anndaa e fus. O e Bila Vogi waɗa ɗon barki, o dogi. Bila Vogi yahi yaadu mum, jokki life mum, jokki programme mum. Ɗum yo naati e hakkille mon ɗon de, ça ne fait que commencer. Vous convictez le pouvoir, on continue de déstabiliser le pouvoir. C'est clair et net. Ɗum ko 24 heures sur 24 sera déstabilisé. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, e camarade Sali, Foniké Menguè yo Allah reene, ayne, ko a ɓiɗɗo gorko, ka avant mone. Hakkunde Allah ɓe wi'i, ko leggal ngal non neeɓi ka nder ndiyam ngal wontata noora. Haray mo kala ko yo darano mo mum. C'est clair et net. Ko ɗum woni nder ton. Min ko minnata on. Ko ma pullo laamo, ɗum ko Cellou Dalein e nder duuɓi arayɗi ɗin. Si ɗum woopi. En geray. Aliou Ba, prépare-toi pour le combat. Anndutu ɗo an kadi ɗa fokkiti combat ñaaɗuɗo, Aliou Ba. Kalaldi fokkiti ma engagugol ma e procédure tool. Hara ko tooluwal e leggal e pontiri. Si men fempi ma hendu waɗi a wirata. Hakkunde Allah. Si men deppi ma ɗo a yaray wa radarwal. Hara ɗa mari. He? Aliou Ba yaltu peeñana CNRD on wowla kala ko faalɗa. Kala ɗi faalaɗaa wowlu haa goɗɗo ŋeƴƴa. Aliou Ba yaltu traita CNRD de tout. C'est moi qui te donne l'ordre. Haa goɗɗo ŋeƴƴa wi'a Aliou Ba ko arrogant. On suma ndaara ko feƴƴata kon. C'est moi qui donne l'ordre. Aliou Ba yaltu sebulannoɗaa ɓe wola kala ko faalɗaa. E histoire ji Lagine ɗi annduɗaa ɗi fof winda documentaire ji. O nini ni ka maison centrale, prisonnier jo kala no windi documentaire, so yalti ko o yaltina. Ko ya, woy ɓe windi livre ka prison sûreté, wo livre on titre makko. La prison, c'est une leçon. Kami addana on livre mi jalno nde ñande haa mi ronki sabuna. Alaa ko prisonnier jo windano livre. Winda livre e innde ombo. E innugol wo la prison, c'est une leçon. Kami ino livre nde mi jalno haa mi ronki. Menen livre ji ɗi Allah windani men ɗi no ɗon ko jannge. Hi, c'est quoi ça? Yahugol e prison e windugol. Jooni ɗon e windugol livre ji. Taw lancu kasooji ɗin yalton. Ko ɗum anndirton on alaa golle. Allah no fawtini on ton, o fawtaaki yimɓe ɓen dépense. Sinaa ɗum prisonnier jo. Hi? Prisonnier jo no woodi ko geraara na windugol livre. Windugol livre ji, livre ji. Bukkuji, bukkuji, e wi'ugol la prison, c'est une leçon. Alors, ça, c'est là, c'est votre affaire. Ce qui reste clair, ɗum fof ko birdi, birdi. Birdi, birdire nde alaa sens. Ii, jama. On nani ɗum onon, prisonnier jo e windu lettre. Aha, ɗon no nani, kono livre. Winda livre, omo janngante ma ɗum. Haa jombo e ko onno waɗde e prison. Jooɗe ton e jooɗagol ton e ɓaaragol e miiruuji e windangol yimɓe letterji e wi'ugol, voilà, je demande mon excellence. So on hawtutuno ɗon prisonnier ɓe 10, beebinɗon ɗon gardon yaltuɗon. Ara, min, poro. Mo sokaama Lagine duuɓi 10 ko kanko waɗi. Ay, ɓe ceenataama si ɓe soke. Yaltugol ɗon e 3 heures du matin. Halka ɓe haa ɓe nantondira. Ƴetton laawol mon, yalton leydi ndin, hewtiron Pamala ko Sierra Leone, ɗaɓɓon no wuuriron ka aduna ga. Jooɗee ɗon e winndugol bukkuuji, e wi'ugol, j'ai écrit le livre de l'histoire de prison. Ça, c'est quelle comédie, ça? Eh, tafemɓe. J'ai écrit l'histoire de la Guinée en prison. Eh, putain de merde. C'est quoi ça? Hi, cour mo yona hay 3 mètres. Boro, Allah no senda soldat. Soldat ɓe goo, sinda si ɓe maayuno. Si ɓe on ɓe landarde haray ko andintingol on. Le tir continue à côté de Kaloum, c'est pour vous informer la réalité. Merci beaucoup de partager cette vidéo. On se retrouve aussi peut-être mardi soir ou lundi soir s'il y a des urgences. Chers Guinéens, chers compatriotes, restez mobilisés dans votre foyer. Restez mobilisés partout là où vous êtes. Restez déterminés. C'est clair et net. Innuɓe ko goonga, innuɓe ko fenaande, ko non aduna on yaari. Min ko mi anndi ko mi woli kon ko goonga. Je compte sur vous, partagez les vidéos au maximum. Et je vous embrasse. Soyons fortes, soyons dignes, soyons déterminés. L'homme, la force, l'homme de tous les temps, l'homme d'expérience, l'homme qui fait, il faut. Donc, min, si abonné jo a wi'i mi fenay, hara mi lankirɗa mo, parce que ko an ari aboni. Parce que si tawno ko fenaande wonano wowleede ɗo, haray no haalano ɗo. Ka, goonga kan ka haaletee ɗon, a iwata ɗon. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, j'étais en passage et je vous salue. Restons connectés à tout le temps. Chaque moment, s'il y a une urgence, je vais vous remonter cela. Haray Bila Bogi, no ɓe Italie ɓen, ma corona, papisia, ɗum fof ni Bila Bogi no ñaamude macaroni, moƴƴa non Italie ton, ko ɗum mi humpiti. Haray ko kanko e avocat noir en woni kawtal ni. Avocat noir yaw ɗaɓɓitanami, ha, comment on appelle? Ɗaɓɓitanan Bila Vogi e nder Italie. Haray kala wonɗo Italie no waawi ɗaɓɓutugol Bila Vogi, o jonnita on hakke um mon kon o wujji kun. Haray avocat noir, e yo eto o yiidanan e Bila Vogi, o lanndo Bila Vogi ka tigi tigi. Ko ɗum dogini mo Lagine ka. Ay haray avocat noir ko avocat jo. Kanko haray mo waawi waɗugol ɗin procédure ji ɗon. O yiida e Bila Vogi. Donc, je vous aime beaucoup et je vous embrasse. Soyons unis.